Steve, namaste. Is mi sé Jenny agus bheit me dobar dógáil tríd rán yoga inniu. So ní hastíonn mór an uait atá cushion do heiste cínt nó pillow haar timpel an tí nu is mal am héin a bheith ag si ar yoga block mar seo ach mar bhfuil ceannat is féidir leor úsáid cean mór tumh nu ein rud eile ri tá wet is mála daoine blancéad a bheith acu an deire nó fiú just rud ar bit tá sé sin taobh freisin. So ní bheith sé rócasta nó aon rud ach tugamid beidir uairclaigh le chéile just chun píosa glúiseachtaí anam píosa anáú agus an rud ar fád rilí a thuirt le chéile. So an tanam a chur mé ar an flow seo ná mar an crí éadrom I bhád agus sin smaoinemh taobh hir go sin ná go bhfuil rud sa tradiisiún yoga dar bhanam an bhíseach joy tír. So sa teanga Sanskrit, cílíonn an bhíseach joy tír an cuid sin den chrí atá I gcónaí sásta, I gcónaí séimh, I gcónaí gan búirt agus gan imní. And darann siad a bheith amach caitheann tú an bíonn sin níos éasca go lerás an agus tá sé mar an ggéine pretty much le gachrod sa saoil. Dá bhéad cleachta a dhéanann tú ar airann sin níos éasca agus níos éasca agus a raig ach go háirithe san am atá an faoi láthair bíonn sé deacair cinál an suaimhneas intine sin aáil agus fánachtáin seo go dtí go déann tú taobh amuigh agus bíonn rudaí cinál ar fud na háite I de cloigeann. So sin an cinál bun aim an cleachta seo agus so an cinál áit sin taobhaiste don chrí agus buineann sé le rud sa tradiisiún yoga dar bhanam prana vayu. So prana is focail eile é prana I gcóir fuinneamh nó energy agus nuair tá tú ag obair le prana nó ag obair le fuinneamh bíonn glúiseachtaí áirithe I gceist, bíonn anál áirithe I gceist agus bíonn macnamh nó meditation áirithe I gceist chun an cinál sprioc ag an deire a amach. So sin an cinál aim atá an le seo agus má tá tú a géirí duine a bheith leat, má tá duine I de chláán nó duine sa teilech séir agus spéise acu é dhéanamh, tarraing isteach iad. Ní neart go chur le chéile agus é sé agus mar sin de ach tá sé go deas é dhéanamh le duine cínta agus a bheith cinál I ggóúidir daoine freisin ach fós ag an am céine má sfearla é dhéanamh látain dittain tá sé sin go thomláin taobh freisin. Okay? So bhí me chunarrán bhfuil éon ceist a bhí tá mé á hafid so hey. Okay, so tosóid mar sin agus si suas either ar pillow, cushion, block, leor, cíbe rud atá at sin an rud is tábhachtí ná go bhfuil meditation prop at. So is cuma céir tá an agus bé chuile gona difriúil. So roinnt daoine áirithe is fearr le bheith ag si suas ar rud daoine eile ní hastíonn sin príomh aim atá hain ná chun na crumáin a bheith beagganí níos airde ná na glúine. Okay, so either beagganí níos airde nó ar an aird céine agus deireadh an sprocatála sin ná chun I cheachant go mé fuil cinál le ggóil sios an seo agus go mbeidh tú chuna ag cáiliúnt ein kind of sensation I de cosa. Okay, so sin just an smaoinemh atá an caiithín na crumáin a bheith os cionn na glúine nó deireadh cinál ar an leibh céine. Okay, so nuair a aonn tú an siochan sin leis an drim deireadh na crumáin sios ar an prop, just dúin síos de thuúla agus lig den na dhúlaí tuaim sios ó de chluasa. Agus sin bór de cín sús idir an spéire
Is féidir lena lábha a bheith de chosa nó na glúine. Agus dúireach sa síocháin sin just té I dagháil le de anall. Gan aon rud a athrú go fóil. Déan nóta, tóg nóta, bhfuil sé sciúpaí nó bhfuil sé mal. Cén sort caighdeán atá le a chuid smaointe ag tús an ranga. Agus inis déan an anall I dhéanamh beag an níos deimhne, so ag tógáil anall isteach tríd an srong, le don bhuladh go amach ar nós balún. Is féidir le lábha a chur de bhuladh más mín leat, ní hastíonn sé, but is féidir. So nuair thugann tú anall isteach, déan cinnte go déan an bhuladh amach. Agus an anall amach, lig don bhuladh dul arás isteach I dro an drumchlá, I dro an spáin. So ag anallú isteach, bhuladh dul amach. Agus isteach, bhuladh iste, I dro an spáin. Ar nós gúil tú ag tarraingt an bhuladh siar. So coppla beit de eile mar sin, isteach agus amach. Tríd an trón más féidir. Na cuineal an drum díreach. Sa chur bain ar an anall amach. Agus ag fannacht leis an iard sin, so an awareness atá de anall. Just targad síos ar an mata, so buin with ein prop atá fút, agus just cur leat TV. Agus sam chun tosnú ar an drum, so bhfuil líon sibh síos. Ba na glúine ag brannú a dro na sféra, ba na cosa ar an talamh, mera in ann de sálaí a bhaint amach. Agus chur an smig gan an cloigin na ardú, chur an smig beag an níos gira don clíomhrach an seo. Just bugad me sigus scúil tú ná mé eá. Agus leis an na súla dúnta an seo, just tar arás go dtí an anall sin an bhuladh ag ardú agus ag éislú. Bain na lábha ag brannú síos ar an talamh agus sa céad anall isteach eile. Tá muid chun brú isteach ar an talamh leis na cosa, na cromán na ardú agus ag an am céine ordóí na lábha ó sa cheann, go dtí go bhfuil chúl na lábhaí ar an talamh taobh ar gcuit. Agus anall amach lig do gachard teach síos a rís. So a glúiseach leis an anall isteach ordaigh na lábha, ordaigh na cromán. Anall amach ísle gachard. So chur béime ar an anall. So coppla or eile anall isteach ordaigh a gcóir chathair, dó, a trí, a chathair. Agus síos anall amach chathair, a dó, a trí, a chathair. Anall isteach ordaigh a gcóir a cúig, a dó, a trí, chathair, cúig. Agus síos a gcóir a chathair, dó, a trí, a chathair. A rís isteach, anall isteach agus ordaigh a gcóir sé an uair seo, ag forbairt ar an anall isteach, ag ísliú a gcóir chathair a rís. Gá bheith de eile de anall hain ag ordú inis a gcóir seacht. Ag ísliú a gcóir chathair. San ceann déarnach más féidir anall isteach a gcóir hocht déine sin, má tá sé sin iomarcach fan le na seacht.
agus fanan an anal amach ar a cahar. An uair seo, fannaigí leis na láimhe ar an talamh, ordaigí na cromán amháin, so ag ardú na cromán amháin fanan na láimhe síos, agus más féidir leat na láimhe a thuirt le chéile, agus na méire a chur le chéile, déine sin, mata sé sin, omarcach just fág na láimhe a muid agus brú síos isteach ar na láimhe. Má tá na láimhe le chéile, tug na gúlaí níos sciúra dá chéile ar an drim, agus ordaí an clíomhach suas a drón smig. So brú síos isteach na cosa ag tugáil na glúna le chéile, nálig den na glúna oscailt amach, tug le chéile iad. Brú síos isteach na láimhe, oscail amach an clíomhach tug coppla bouta anála isteach agus amach go dtí an bhulla go ríis. Ag fánacht an seo, agus seachas an smig a thuirt síos go dtí an clíomhach. Féach bhfuil tuinán an clíomhach a ordú ar an smig. Ag oscailt amach an tanál déirnach. Agus le smacht was féidir just scaoil leis sa láimhe agus go máil agus go héasca ís le gachbrad síos ar rais go dtí an mata, cromán síos, drim síos, agus síos ar an mata le den na glúna inis go le ó thaobh go taobh. Is there no windshield wipers leis na cosa go máil. Agus inis just cosaigí timpeall agus gúlamid ar a chéile ar na láimhe agus na glúna. Okay, so tá chun má stocí a bhaint an seo, féidir go mbeidh ar deimhre a chéine aana. Agus an sin ag tacht go dtí all fours, so láimhe faoin na gúlaí, cromán os ceann na glúna, agus just féic síos idir na láimhe i dosach. Agus samad díreach chun coppla glúiseach a dhéanamh an seo. Déan cinnte go bhfuil an bhuinéil díreach, so níl muid a géirí an cloigeann na ardú an omarcha. Cuinneadh an smig istre, dí go bhfuil lína díreach leis an bhuinéil, agus ar anal isteach ordaigh an clíomhreacht a bheagán, brú isteach ar na láimhe, agus ar an anal amach chur na barcíní faoi, ordaigh na cromán agus brú an talamh uait, sús agus siar isteach go maidir talún, so downward facing dog. Ar anal isteach íslig na glúna, tar rais láimhe agus glúna, 4-point kneeling. Stick fáil an glúiseach de dosach anal amach, cromán sús agus siar. Ag tuairt count isteach inis, tug anal isteach síos go dtí na glúna i gcóir 4, 2, 3, 4, agus sús agus siar gcóir 4, 2, 3, 4. Isteach síos i gcóir 5, forbairt ar an anal isteach, 3, 4, 5, sús agus siar gcóir 4, 2, 3, 4. Arís isteach go dtí sé an uair seo ag analú go máil agus ag íslú go máil. Anal amach sús agus siar gcóir 4. Ceann déirnach ó leat hain faoi go. Isteach síos agus amach brú an talamh uait ordaigh na cromán. Ceann uain eile. Agus na cromán in éirde brú síos isteach na láimhe ordaigh na cromán písú beag eile agus go síos isteach na glúna. So ní gá go mbeadh na cosa díreach an seo, tá sé tá ceart go leor omnán na glúna a bheith beaganín cromtha síos agus na sálaí a bheith ó bhád ón talamh, ní gá dó a bheith díreach síos. So fannaigí sin, tá mas díreach ag díreach isteach ar an drim a bheith díreach, an smig laiste an bhuinéil a bheith díreach ar chúl, agus arís
Tar ras go dtí an analú sin is steach agus amach don bhulag. Seach is gachar eile tá tarlú díreach isteach an bhulag ag analú. Dul amach agus ag tacht isteach. Agus an sin just féach sús idir na láva. Chéim just tug na cosa sús I dro cúil na láva agus fannigí si is in útain pligan I dul I dro an talamh agus an céad anal isteach eile thógan tú. Tar sús láfalach an scúil an drimdíreach agus an gúlaí I bhád an clúsa. Den anal amach ísle gachard síos arís. Is steach brú síos is steach na cosa, tar sús láfalach. An or seo tug na láva na crumán, dé an drimdíreach tug anal isteach agus ordagí suas an bailach fad. And then íslig na láva in acha las. Just ag fannacht éad a cheasamh fad coppla anal. Láva oscailta, clíomhach oscailta, crí oscailta. So nish, tá muid chun rud ar bhanam út go tasna aanamh nó chair pose, so má écann tú sús an seo duna me taspáintas don céad or. So tá muid chun oibrú le anal sé a dó a cathair, so ag anlú isteach a gcóir sé, ag fannacht dan a gcóir dó, agus ag anlú amach i gcóir a cathair. So just féach an seo don céad bheith a duna me taspáintas, so ag anlú isteach ag sí síos na láva in acha leis na clúsa ag analú a gcóir sé, ag fannacht an sin a gcóir dó, ag analú amach ag íslú a gcóir a cathair leis an drimdíreach crumán siar, méarach an tosaí, ag analú a rás isteach ag tacht a rás a gcóir sé, fannacht isteach lena dó, agus seasaigh rás le ag cathair. So leis an anal agus le chéile déanam muid coppla beilte. So analú isteach sigí síos, hain, dó, trí, cathair, cúig, sé, fan a gcóir dó, anal amach a gcóir cathair, dó, a trí, a cathair, isteach tar sús a gcóir sé, dó, trí, cathair, cúig, sé, fan a gcóir dó, amach, cathair, dó, trí, cathair. Gábhaid de eile isteach a gcóir sé sí síos. Fan leis na anal isteach le dó, amach a gcóir cathair, isteach a gcóir sé, fan le dó, amach go dtí iad a cheasamh. Ceann amháin eile isteach a gcóir sé. Fan le dó, amach le cathair. Is an or seo fan muid sa gcathair anal isteach. Agus amach sí síos beaga níos ísle. Féach chun tosaí tar ras go dtí an anal iad a bhulag. Bhulag go dul amach anal isteach ag tarn siar anal amach. Gá ceann eile. Agus amach tarn go bhulag siar. Ceann déarnach. Agus amach. Seasaigh suas. Little lig duna láva titim síos na taobhanna. An tacht a rás ar fad coppla anal leis na súla dúnta. Just tóg a gí nóta de. Tóir faoi deara ein achratha iad a chorp, le de anal. It's just fuinniuh ag tosnú ag boga timpairt. So nish tá muid chun teacht síos ar ras na glúna. So féach síos ar na glúna agus má tá tú an or mar bhfuil tú an na barricíní eáil, then lig den mach an teacht siar isteach go dtí na sálaí beagan.
agus nuis thug an dá lámh le chéile taobhthir don grim, úsáid an dá lámh sin chun an clíomhreacht de haing ar oscail tug anal isteach, agus an anal amach, lig don curp titim síos thar na cosa ag cuineáil na glúna síos, agus lig don muinéil tacta isteach, an smig tacta isteach, agus más féidir na lámha a ordaí os sa cion, an déan sin ach tá sé tau iad a ágáil ar chúl an durm freisin. So either or, cuinigí ag analú isteach agus amach go dtí an bholadh, an cuineáil na glúna síos ag anal amháin eile. Agus in éon glúiseacht agus anal amháin, scaoil leis na lámha tug sús agus timpeall ar na glúsa iad arás go dtí an gcathaoir, agus anal amach seachtainí lámha síos ag na taobhanna. So ag fanacht le sin táid ag úsáid inis an fuinneamh sin chun glúiseacht é a glúiseacht timpeall ar an gcuirp. Okay, so mar bhfuil tú ag bór an mata, tar sús go bór an mata inis. Agus inis tug an dá lámh le chéile ag an glíomhreacht, oscail amach an glíomhreacht agus brúna lámha le chéile. Anal amach íslig na lámha ar na taobhanna. Anal isteach lámha os na cion. Agus in éon glúiseacht amháin íslig síos arás go dtí útainna sanna forward fold ag bór an mata tug anal isteach tar sús leathbheala. Agus amach lámha síos ar an mata tug céim siar le cos amháin, céim siar le cos eile go dtí go bhfuil tú inis sa plank. So by na sálaí a brú siar, bór de chin ag tarraingt chun tosaí tug anal isteach ag brú an talamh uait, agus ar anal amach íslig na glúna, íslig síos isteach na hillen go dtí go an smig ar an talamh. Agus an sin ordaí sús an clíomhreacht an talamh tug anal isteach. Agus amach le gachard síos. Anal isteach tar sús. Agus amach dal síos. Ag forbairt ar sin tug anal isteach inis tar sús a gcóir sé, 2, 3, 4, 5, 6, agus amach go síos. 2, 3, 4. Ceann amháin eile suas a gcóir sé agus fanama down, 2, 3, 4, 5, 6, fan leis an anal isteach. Cuinnig an smig iste ordaigh na lámha de bheag an talamh, anas bhfuil spás idir na lámha agus an mata tug anal amháin eile, pís a bheag anal eile iste. Agus amach íslig lámha síos cosa faoi, brú an talamh uait tar sús agus siar arás go maidir talamh. So crumán san air, glúna crumá síos lámha ag brú síos. Agus an anal arís iad a bholadh, tarraingt an bholadh siar ar an anal amach. So an céad anal isteach eile, ordaigh an cos jas. Sús san air, so pís a bheag, ní gádó a bheith an ord. Agus brú síos isteach sa lámh jas. So ar anal isteach ordaigh an cos tug anal amháin eile, agus an sin tug céim chun tosaí an cos jas idir na lámha. Agus casaigh an cos clé síos onas go bhfuil an sála ar an mata. So is cinál warrior a hain atá ann inis. So by an glún os cion a routine, an cos clé I log ar an talamh agus an dá lámh timpeall ar an gos jas. So ar anal isteach inis brú síos isteach na cosa ar anal isteach ordaigh suas go dtí go bhfuil an dá lámh os sa cion. Agus an sin tóg le chéile na lámha tar síos anas go bhfuil siad ag an glíomhreacht agus go síos isteach sa glún sin de bheag an eile. Agus seans go maiart an crumán jas a tharraingt siar anas go bhfuil an dá crumán cinál I déobh leis na cúine ar na mataí. So lámha ag an glíomhreacht go dosach, agus an sin íslig ar na taobhanna iad, thug anal isteach ordaigh suas gach rud os sa cion. Anis ar an anal amach, tóg na lámha síos agus díreach isteach sa cos jas, so ba an dá lámha teach síos lámha ag brana síos.
So ag anal isteach, go síos isteach sa glún, ordig amach, ordig sús na lába, agus anal amach, dírig isteach sa cos, yes. So coupla beit eile, anal isteach a gcóir cuaig. Na ferbert an anal isteach agus amach lig do gachard síos. Anal isteach an is a gcóir sé. 2, 3, 4, 5, 6 agus amach. Gcóir 4. Gáhfuil eile id am hain ag anal isteach an is a gcóir 7. Ag fannacht 4 den anal amach. Agus an bout a déirnach, más féidir anal isteach go dtí a 8. Cuinnig an cos chlé brúta síos, cuinnig an glún yes crumpa síos, agus an sin anal amach, tug an dá lábhar ríist híomh hirbit. Beir graimer na lábha le chéile, oscail amach an clíomhreacht, tug anal isteach, tarn an crumán yes sin siar, agus an sin anal amach, lig an curptacht síos os cion na cos yes. Anal isteach, tar suas de bheag an eile dírig isteach an anal isteach sa bulag, agus an sin anal amach, beidir go dtugad tú síos níos fuide na lábha os de cion má tá na lábha dírig chúl do grim tá sé sin tau freisin. Chuinnigí ag anal isteach go dtí an bulag, an láidir isteach na cosa an seo, ag cuineal an crumán yes síos, or siar even, just anal amháin eile an seo. Stag mothú an cuacht na cosa. Agus an céad anal isteach eile, scaoil leis na lábha tug os de cheonad. Anal amach, síos leis na lábha, timpeall an gos yes agus seachtainí siar go plank. So ag anal isteach tug anal amháin ag an bór. Anal amach lábha, cosa síos even, illan síos, smig síos. Anal isteach, leathbhealach suas go cobra. Agus amach chur na barcíní faoi, cosa suas agus siar, mudra talún. Just tá 5 anal isteach agus amach an seo. Ag cuineáil an momentum sin faoi de lábha ag tarnt na crumán suas I drona sféire, ag ligint na cosa a bheith cinálín crumtha síos mar sin, ní gá na sála a bheith an talamh. An rud is tábhachtí ná go bhfuil do grim díreach, agus go bhfuil an anal ag dul ag teacht agus ag imeacht an bhulag. Céad anal isteach eile tá chun an cos chlé a ordú, so a rís ní gá dit é a ordú cóthard sin, an rud is tábhachtí ná go bhfuil sé díreach. So thug anal isteach, brú isteach leis an lámh chlé chun an taobh chlé a log sin amach. Anal amháin eile, agus an anal amach tug an glún chlé chun tusaí seas idir na lábha leis, agus cos an glún or an cos yes amach nús kind of 45 degrees, go bhfuil an taobh an cos díreach síos. So just ag aimsiú an balance an seo, den cinnte go bhfuil an glún os cion an routine. Anal isteach ordaí na lábha, tar sús arás go dtí ar hain agus síos beag an isteach go dtí an glún chlé. So má hastíonn sé a rís seans go méart an crumán chlé a tharn siar de beag an. Agus an sin just thug an dála síos a rís ag an clíomhreach. Ag anal isteach go dtí an bhulag ag oscailt amach an clíomhreach. San chéad anal isteach eile, tug an dála sús a rís, lábha ag fécint chun tosaí. Agus anal amach, díreach isteach sa cos yes, or chlé, agus íslig na lábha. So beit amháin eile anal isteach go síos sa glún oscail amach na lábha. Agus amach, and is sé córamh an anal isteach a gcóir sé, 2, 3, 4, 5, 6, agus amach anal siar.
Gábhaigh de eile isteach go gur seachtainí ag oscailt amach go dó. Sé seacht amach le haid cethir. San ceann déarnach anall isteach ag gur hocht. Fáinir fad second ag an bord. Agus an anall amach. Oscail amach na lábha tú hirbit. Bear graimin ar lábha le céile agus dír agus isteach na hillan más féidir. Arís ag úsáid na lábha chun an clíomhach a oscailt. Ag cuineáil an glún clé síos tug anall isteach go dtí an clíomhach agus an bollag. Agus an anall amach tar chun tosaí leis an gcuirp síos agus os chóir mar os cion an cos sin. Coppla anall eile ag mothú na cosa anseo ag obair go crua ag brú síos isteach na cosa. Gus ag anallú isteach go dtí do bhollag. Nis ar an céad anall eile, scuil leis na lábha ó oscail amach agus óir de gine lábha. Tar síos tug ar taobh an cos clé iad agus tug céim siar ar rais go plank a ríis. So dá lábh ag brú síos, sálaí ag tarrant siar, bord a chin ag tarrant chun tosaí lína déarach ó bord a chin go dtí bun na cosa. Anall amháin eile. Agus más mín leat tar chun tosaí de bheagán agus íslig an bailach ar fád síos go dtí an mata. Or de gí suas de bheagán go straach go cobra, éadrums na lábha. Agus chun baracíní faoi, brú síos isteach ar an mata, or de na curma suas agus siar. Trí anall isteach agus amach ón bhollag ag or de na curmán, ag brú síos na lábha. Cúil de bhainil díreach. So an céad áit eile in bhfuil a go. Tá chun teacht ar rais go dtí plank so ag glúiseacht chun tosaí arís. Agus ag ísliú an bailach ar fád inis síos ar an mata. Agus den cinnte go bhfuil na cosa le chéile, so bord a cosa be siad gramathe an talamh nó an mata. Agus be an smeig iste tugamid an dá lábh go dtí bun do gréimán seo leis na lábha ag fécant amach. So cuineáil an smeig iste, tugamid anall isteach ag ordaí an clíomhrach. Agus ar an anall amach tugamid chun an clíomhrach a ísliú agus an clús jas a ísliú go dtí an talamh. So an rud céine ar an taobh eile anall isteach ordaí an clíomhrach. Anall amach cos an clé ar clé leis an clús. Isteach suas leis an clíomhrach cos an ceann. Agus amach síos leis an glús jas. Or bhain eile suas leis an clíomhrach ag fécant ar an mata. Agus an sin síos an clús clé. So ag chur na lábha isteach inis, tugamid anall isteach ordaí an clíomhrach agus an lábh jas. So tugann an lábh timpeall agus chun tosaí. Agus ar an anall amach tugann sé siar agus síos ag tarrant an gúlaí os amach ón glús ag ísliú. So inis ag anallú isteach ordaí an clíomhrach an lábh clé timpeall agus chun tosaí ar nos glúmid ag snáb. Anall amach ag ísliú lábh clé síos, clús clé síos. Clús clé, cinál tongue twister sin. Ag leanach tar ag anallú isteach ag ordaí an clíomhrach lábh jas san air. Agus amach síos ag casa an ceann ó thaobh go taobh mar haon tú. So inis más mín leat an cos a thógáil isteach. Only más mín leat inis is an cos agus an lábh málar take tamán. So an lábh clé agus an cos jas ag ísliú ar anall amach. Ag ordaí ar anall isteach, lábh jas cos clé ag fécant síos ar an mata. Anall amach íslig. So tá a couple bouta eile inis iad anall hain níl aon defer.
déanann sé seo cúil do ghriam níos láidre, amas go bhfuil tú an bollag a dhéanamh níos láidre freisin I dtaobh na abs, aon rud mar sin, tá sé antábhacht go bhfuil cúil do ghriam láidre freisin. Agus tá sé go maith le cinál counter-posing a dhéanamh back bends. Is belly down back bend a current siad ar seo, tá sé cinál grounding ag an am céine is atá sé cinál fuinniúil. So an céadar eile atá de cloigeann síos, just cos síos agus bear groiming na lábha le chéile a rís, tugann dá chus le chéile anal isteach ordaigh sús an clíomhach an talamh, ag tarraingt na lábha siar, gúsad na lábha a rís chun an clíomhach a ordaigh. Agus má éireann sé gut, béidir go mbeidh tú na cosa a ordaigh freisin. So ní gá na cosa a ordaigh mar bhfuil sé obair, má tá sé sin go leor just fáin leis na lábha sús, ach má tá géir cinál dúthláán tugann na dáchos le chéile, ag fécinn síos ar an mata, ag síne na cosa siar, ag síne na lábha siar, ag anal isteach go dtí an clíomhach. Gá anal eile. Agus an sin íslagaí síos ar an mata tugann dá lábh os de cheann faoin éidean. Agus just lig de tain lí ar fad písa ag anal isteach agus amach go dtí an bhollag. Agus inis bur sús agus siar, bain crumán ag dul arás ar na sálaí a rís. Agus just fáinnig íon seo second, so seo bhadrasanna a churann siad ag seo. So dear, just ar the glúna, agus is féidir na lábha a oscailt, an is gcuil siad a fécinn suas, dúnadh I síos na súla, agus sin bór de cín I drón na spéir. Tá backbend amháin eile a gcuin le déanamh inniu, so déanamh méid thaispeántas a rís, just go bhfeicinn siad ceir tá an agus cén chuí a déann sé leis an anal. So an gros seo ar na glúna, is féach go dosach tá, is gan anal isteach ag tacht suas leis na lábha os de cheann. Ar an amach, tuigh na lábha go dtí bun do ghriam, ordóige ag fécinn amach, eile le chéile tuag anal isteach, agus anal amach íslig de bheagán ag tarraingt na hillen le chéile an tamar fad agus ag brú na crumán chun tosaí. Tuag anal amháin, isteach go dtí an bhollag, and then ar an anal eile, tar sús a rís drim díreach, agus anal amach íslig arás go dtí na sálaí. So go héasca, go máil, agus go sábháilte. De géir seo dhéanamh. So tá an dá lábh timpplairt an tain céad anal isteach eile, ordaigh na lábha suas. Anal amach lábha ar cúil do ghriam, ag fécinn isteach, anal isteach, brú na crumán chun tosaí. Anal amach tarraingt na hillen le chéile, sméig isteach, anal amháin eile. Agus amach brú na crumán chun tosaí, cuinnig an sméig isteach ag an clíomhach, níl muid a géir an sméig a ordú, an tain céad anal isteach eile, ordaigh suas. Agus siigh síos. So déan lom orháin eile leis an anal isteach, ordaigh suas. Anal amach lábha ar cúil do ghriam, anal isteach brú chun tosaí. Amach eile le chéile, clíomhar oscailte, anal amháin eile an seo. Anal isteach, dír agus isteach sa trí. Agus amach siigh síos. Fánaigh coppla bouta anála leis na lábha oscailte súla dúnta. So ag ligean do gach rud tacht arás le bhaim.
agus inis just Casa me sé timppel an is gofuil me ag breanú raibh den chuid seo. So bei sé bheith éir do glúna mar seo. Agus tá muid díreach chun si amach go dtí taobh amháin nó taobh eile. So mi sé chun tosnú ar an taobh yes. So tugad mé an cos yes iste, so seans go mé an físe an cinál a bhallart ach just cinnte go nhéanann tú beidir an taobh yes lom freisin. So an cos yes sínta amach, or an cos clay even sínta amach goes the core, an cos yes is jock. And then cur an cos yes timppel ar an gos clay. Yeah? So inis pick an taobh. Bei an cos tarringthe is jock, bei an drum díreach. Agus and then just tugad with an lámh yes sheer. Ag an am céine bei an lámh clay ag sin suas. So tug anal jock agus sin an lámh clay san air. Agus tug anal amach casagaí ar yes. Agus bear grime ar an glún yes. So tug anal eile déan an drimmi anamh beag an níos díirithe. Or the bhí an clíomhrach and then anal amach casagaí beag an eile ar yes. So just piece of beag. Dún síos na súile. Agus le gach anal isteach saolaí go bhfuil bór de cín ag dul níos airde agus níos airde. And ar gach anal amach, saolaí go bhfuil tú ag casa de beag an eile. So har bheith mal, har bheith séimh, ní gá aon rud a bhrú. Just fáin leis an anal. Nair anal isteach, casagaí arás isteach sa leor. Bear grime ar an gus, and then just sin gachrod sheer agus tug an cos eile amach. So just ahar an muid taobhanna. An cos clay is sé inis. Cos clay ar an talamh. Drim díreach, glún iste. Lámh clay sheer taobh it. Anal isteach agus sína an lámh yes in air. Agus sulla gasan tú den cinnte go bhfuil lína díreach agus na gúlaí ag breanú chun tosaí. So tug anal isteach sin gachrod suas. And ar anal amach is cas ar chlé tug an ilan, either bear grime ar an glún, mar sin, mar rinne muid ar an taobh eile, nu is féidir an ilan a thugad taobhiste. So cibé rud is fearr so just tug mé an glún clé isteach an ilan, and then tug anal isteach sin bór de cín níos airde. Anal amach cas amach ar yet ar chlé even, ag dúna síos na súile. Agus ag dír isteach arís ar an anal le gach anal isteach. Saolaí go bhfuil the rimclach, the spine is just ag fás agus ag ferbert suas. Agus ar gach anal amach, saolaí go bhfuil an bollag ag tarn sheer níos fuide le casa de beag an eile. Anal amháin eile. Agus an sin anal agus isteach, just casagaí arás sa leor. Agus sin an dá cos amach rót. San seo seans go dastíonn cushion nó pillow nó rud a cinnt faoi na cromán an seo. Níl se riachtanach ach just má hastíonn sé chun cinál forward tilty ana leis an belbhís. Agus freisin má tá hamstrings tharbheith, seo bheith gut seans go gcuidóí rud a cinnt faoi na glúna an seo. Ach seachad sin chur an dá chos amach, tarring na méire isteach, or na baracín even isteach. It's just tosaigh leis an dá lámh síos an acha leis na cromán. Bór de cín ag sin is suas agus an bollag ag galanú isteach agus amach. Is féidir na súile a gúna freisin an seo, an dan dasanna. So ag analú isteach go dtí an corp ar fad. Is ar anal isteach eile or de an dá lámh suas an acha leis an glús. And then anal amach tar síos de beag an, so just piece of beag. And then anal isteach tar suas arás drim díreach lámh a sínta. Anal amach síos de beag an eile, leathbhealach.
Anal isteach siagaí suas. Agus an áiarnach anal amach íslig díreach có ísil agus is féidir gan brú a chur tain agus stop an sin. San áit sin ina stopan tú go nádúrtha lig den a lábha teacht sios so bei siad ag na glúna ar na cosa ar na rútíní na beidir ar na barcíní. So cibé áit na bhfuil siú. Anal isteach ordaigh an clíomhrach I dro na cosa. Agus an sin den cinnte go an drim díreach anal amach íslig isteach sna hillan agus lig den smig agus an clicin titim sios. Hashimo Chanasana, so cean dana crochanna yoga is tábhachtaí. Stag ligand don chorp agus don chóras nerví seachtacht arás, I bhaim, cochram. So just din cinnte goil tú fós ag analú a bholag. Gan ein rud a bhrú, gan iarachtaí inamh tú hain na harag sios. Lig den anal an obair ar fad dhéanamh. Anal amháin eile. Agus an sin na lábha fós arás fós de cion leis na chórdóga I dosach. Ordaigh suas leis an drim díreach lábha díreach. Agus anal amach lig den lábha titim sios, sin gachrad siar. Agus casagé timpeall inis. Chun díreach lí sios ar the grún. Agus taring na cosa agus na glúna isteach thugat. Na just an píosa déarnach an seo. Gan an cligan a ordú, taring an smig isteach go dtí an clíomhrach de bhíog an eile, tug an dá lábh amháin ar glún amháin, agus tug anal isteach ag brú na cosa uait, bolag ag ordú. Anal amach cosa iste, bolag ag taring siar. Coppla cean eile isteach ag brú na lábha uait, brú na cosa uait even. Agus amach taring isteach iad. Lead a anal hain ag úsad an anal isteach chun na glúna a bhrú uait. Agus an anal amach chun iad a tharraingt isteach. San céadúir eile is atá na glúna iste, just bear graim ar na lábha timpeall ar na gosa, bhfuil grip ort. Agus a rís gan an cligan a ordú just tug an smig isteach, fánaigh sucar ar fá coppla beit a anála isteach agus amach ón bholag. Agus éad am hain, ní leon deafar a rís, just lig den na cosa dír amach. Go dtí go bhfuil tú sínte amach ar an mata, cosa oscailta lábha ag féic an suas, drim díreach. Agus don céad coppla anal in Shavasana an seo. Díreach de chuid airde ar an bholag ag ordú. Agus ag íslú don bhéid céine ar an anal amach. So má chuidíonn sé comhair isteach le haith cathair ar an anal isteach. Agus a cathair ar an anal amach. Stain cinnte go bhfuil a bheith an méid céine ar an anal isteach agus an anal amach. So pure breathing. Isteach a gcóir cathair amach a gcóir cathair.
Don couple of nóméid déarnach an seo just lig the tain a bheith sucr. Lig de ein tanas atá fós a curp nó de incin imacht fad pís a beag an seo. Just tuair cuire do pís a beag softness agus heat an seo. Ní lein brú ort ein rudaí inmh. Ní lein freagartí agat. Nóméid déarnach seo just lig latain a bheith ciúin. Just lig den anal inis dul beag an níos deadna isteach sa bholg. Am hain tarrás go dtí an curp san áit san bhfuil sé. Gilí siachtaí beagas na neart agus na baracíní. And then just tar timpeall go dtí taobh amháin. Anal nó gáin seo chun tú hain a bhuaiseacht arís. Agus an sin ar sús agus bulamid arás ar chéile siachan ar bloc nó cushion nó rud ar bit atá agat chun si ar. Agus tá géin athruithe a hastíonn sa bhéidir go mbeir gansaí nó stocaí a chur ort arís just an pranayama agus meditation ag an deireadh. Okay, so nuair tá tú réid just muid sús ar an prop. Agus tugamid inis an lámheas sús ag an éidean. So tugamid an príomh-mhéar agus an méar sa leor ar an éidean an sin idir na súile. Agus an tárdóg seo ar an taobh heas, ar an nostril heas, agus an ring finger an sin ar an taobh chlé. So just chun an múidir sin aáil, so baininn sé mar seo ar an taobh. Agus nuair tá sé at, just lig den tanas imacht ó do bhuailí. Dún síos an taobh heas. Agus tug anal mór míalt agus teach tríd an srón ar chlé. Dún síos an ceann ar chlé anal amach an taobh heas. Anal isteach tríd an taobh heas. Dún síos é sin agus anal amach an taobh chlé. Lánach de raig is isteach tríd an taobh chlé. Dún síos an taobh chlé anal amach an taobh heas.
Na cóir the isteach an inis. Anal isteach an taobh a gcóir sé. Dó, trí, cahar, cúig, sé, amach chlé a gcóir sé. Dó, trí, cahar, cúig, sé. Isteach chlé a gcóir sé. Dó, trí, cahar, cúig, sé agus amach a gcóir sé an taobh. Dó, trí, cahar, cúig, sé. Isteach jas. Dó, trí, cahar, cúig, sé agus amach chlé a dó, trí, cahar, cúig, sé. Lánig agus isteach chlé a gcóir sé. Agus amach jas a gcóir sé. An uair seo is isteach jas a gcóir sé. Coinnig an tanal isteach ag an bór agus adal amach chlé a gcóir sé. So sé a dó a sé. Isteach chlé a gcóir sé. Dó, trí, cahar, cúig, sé fáin leis an anal isteach. Agus amach jas a gcóir sé. Isteach jas a gcóir sé. Fáin isteach le haid trí. Dó, trí agus amach chlé le haid sé. Isteach chlé, sé. Fáinnig isteach le haid trí. Agus amach jas le haid sé. Lánig aig mar sin isteach le haid sé. Ag fánacht isteach ag an bór le haid trí. Agus ag analú amach an taobh eile le haid sé. Just ag athrú ó thaobh go taobh. Fánacht leis an anal cuinithe isteach ag an bór. Sé a trí a sé. About the omláin óháin eile I do am hain. Ag críochnú anal amach an taobh jas. Is nuair tá sé sin thart just lig don lámh jas titim síos de cos nó de glún arís. Tógáil cúpla beit anala isteach trí don dá thaobh. Cuine na súla dúnta. An drin díreach nó gúlaí síos an na clúsa. Is inis tóg de chuid éirde go dtí bór de thrón. So an áit ina déan an air isteach ón down taobh muid. An áit sin ina darangítar isteach go dtí an corpa. Agus lean leis an anal isteach ó bór de thrón. Sús an thrón síos isteach an sin go dtí an scábhóga an bolog. Agus an anal amach lean leis an anal suas an bolog tríd na scábhóga an clíomhreach sús an scórnach agus amach tríd an thrón. Anal isteach bór de thrón suas síos an scórnach tríd an clíomhreach na scábhóga go dtí an bolog. Suas agus amach an balla céine. Ag leanacht le do anal isteach
San bailach céine is a déan sé amach. Just libh le a chuid airde leanacht lei sin. Tuit an gachord eile amach látaíomh. Seachas an anáil ag teacht agus ag imeacht. Dá éard ar fad dírithe air. Gus an puinte lárnach idir an dá áit seo an trón agus an bolg. An céad anáil isteach eile a thógann tú fan an sin nuair a aimsíonn sé do chrí. Tógálan is do chuid airde I lug go dtí an clíomhreach. An puinte lárnach agus idir an ceann agus an bolg. ná an clíomhreach. Ag ligint de chuid airde fannacht ag an clíomhreach anois. Is samhlaí go bhfuil tú in an blaim beag glas a aireachtáil nó a mothú. San áit sin, blaim beag bídeach. An almond-sized flame ag leor the crí. Is chuile ór a thugann tú anáil isteach méadaíonn an blaim sin do bheagán. An chuile ór a ligeann tú an anáil amach, bíonn sé níos láidre. Blaim beag glas ag leor the crí. Ag méadú leis an anáil isteach, ag neartú leis an anáil amach. Ag leannacht ar aghaidh mar sin go dtí go líonann an blaim sin an crí ar fad, an clíomhreach ar fad, an corp ar fad. Gach anáil isteach a thugann tú méadaíonn an mothúcáin sin, an neart, an solas agus an teocht de glonnar uait. Nuair an anáil amach neartaíonn sé. An blaim beag glas ag tosnú a leor the crí. It's just ar fad nóméid nó gá eile. Stéin de chuid airde a ágáil ar an spotta sin. Blaim beag glas ag leor the crí. Sa fannacht sucr ar fad píosa eile. An intin ciún, an corp sucr, agus an anáil bug. Ag fannacht down san áit beag sin atá I gcónaí suamhnach, I gcónaí ciún agus séimh. In aineoin aon rud ag tarlú timpairt, aon smaointe achtraí. So gcónaí ag teacht arás go dtí an suamhne sin. Blaim beag glas ag leor the crí.
Is féidir fannach den sin níos fuide más mín leat. Stug sí siciúnas sí latain. Snuir tá tú ré just tug an dá láb le chéile. Go buíochas latain as clochta aanamh. Tá anál de corp de incin thógáil arás le chéile. Namaste.